What the fuck? Et salut les petits génies, c'est Génie68 au clic. Et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la high-tech box du mois de février je crois, ou de mars. Aucune idée. En tout cas il y aura bientôt des vidéos sur la Puma box. Donc voilà, on commence. Alors, je vais mettre mes mains, on va deviner ce que c'est. Ça c'est le t-shirt. C'est... Je sais pas. J'ai pas toutes les rêves. Non, je vais pas. C'est un truc, je pense que c'est Harley Quinn, mais après je sais pas. J'en ai aucune idée de ce que c'est. Clairement. On va faire ça là. Ensuite, un truc Batman. Ah, c'est Batman. Oh, bah tiens, moi qui en avais perdu un. C'est un truc pour faire les œufs à la coque. Mais Batman. Ensuite, on a un parapluie Harry Potter. On pourra vous le montrer celui-là. Ah voilà. Voilà. J'aime pas trop Harry Potter, moi. Mais c'est pas grave, en vrai j'ai jamais regardé, c'est pour ça que c'est ça. On va le mettre là. C'est une figurine pop des Indestructibles bleus. C'est la mère, je pense. Je regarde pas. J'avais regardé. Et là, on a un truc de Game of Thrones. Voilà. C'est la édition. Donc, on a deux figurines. On va ouvrir. Hein, bien entendu. J'ai oublié de préciser, c'est la Silver. Donc là, c'est déjà tout. Mais. Non, ça va pas coûter très cher. C'est la Silver, quoi. C'est pas la Gold ou la Platinum. Qui coûte 100 €. Que je sais très bien. Mais jamais. Ah non, on en a un. Je sais pas, parce que moi j'en vois du peu. C'est bien d'emballer leur coude quand même. Et c'est un one. Je regarde pas Game of Thrones non plus. Donc voilà, je sais pas c'est qui. Si vous savez, dites-le moi dans les commentaires. Sur ce, c'était Oclic Génie68. Allez, salut!